Toi zennúa RC Israil asé yá, íbar lidar zennúa Abu Jahil Nurus Salam edde Narendra Modi niccá asé, sinó toó ne. Mane Denmark mazé táko falla, tolla añí bout din hotá hoilam, añáre ei loi onor beci taalukat accíl hísafe. Te gurufot na hísafe añár kilip kintu gurufot di faribá. Zennúa kune sélin loiyóre, ete sélin loi giyariya dojjaliri. Thankinna loiyóre, ar thunkinna thankin hoódde híte loiyóre, e loi milibálla saádde kiyólla. Ei, tura tura dáiyóre bidecót giyógoi. Kune sélin gadde thankinna. Tura e loiyóre zedún e, 2016 lóti e hoóde íba 2019 aiccé lóti zedún Rohingyar zan hári giyói. ARSA ye hom fara zaiyóre uggúa Mog maijjé de asé uçé. E begairotor fuain. Tuáñrare de añárattú de gujja dóri fua foré. Zennúa Jafor Sáfore fúrai félaiye, zennúa Abu Jahil Nurus Salam asé. Tuáñra itarattú bait óiyos, munafekottú bait óile, hondilla óibo de ín añárattú tuáñra zainna. Tuáñra añálla, tuáñrattú añára, tuáñrare barbar hoóidde, añárar maa baf kempot asé, añárar otónor mazé añára así, añára tuáñrare mesej didde, tuáñra añárálla ham nogoijjó. Tuáñrare añára ki nogorí, Moggót nodóri, Moggót dóri bolla aró bicí asé de talla gorgói. Bangladecór zobinor mazé zuún asé Rohingya, húnolla tuáñra ham nogoijjó, begairotor fuain hoçiyé, munafekor fuain hoçiyé. Hé? Háya, corom duniyar mazé uçá enken nai, uçá turar baf maye turar uçá kafer, kaferor sufot loiyóre zonom dil falla uçá, mogor suda falla uçá. Allar nobiye to yían no hoó. Allar nobi hoiyé de hondilla, aijja Folostinor mazé 16 lak manúic, 16 lak hoto házar, hoto cót manúic mori giyói. Cóhid ói giyói nizor. Toi tuáñra inna de hon niki begairotor fuain? Hé munafekor fuain, dojjaillar fuain. Thunkinna, thankinna. Baade aró gonjo anuar hoóde ite ya, cuezar. Uçá begairotor fuain, tuáñra endilla kiyólla untu untu Israilor fua fua zennúa, zurrikki Israilor fua Ibrahim asé, ite ailla lóti TikTokor mazé aiyóre enka goródde uçói. E begairotor fuain uçá. Zurilikkare añára no siní de niki? E añára uçá TikTokot aiyóre hondilla, toró siné de maincé attack gorédde, begairot. E Ibrahim natto uçá, toré siné de maincé attack gorédde, no siné de maincé toré fúnza attack goríbo na. Begairotor fuain hoçé uçá, háya, corom, duniyar mazé Allah taala uçá tuáñrare kiccú no raké uçá. Lendir fuain ókkol uçá turar, turar maye uçá, turar maye turar uçá Islamor din cíkai. Zonom no de uçá, zonom no de, hétolla turar zendilla óiye de kaferor tontoni baijjé goi de, begair uçá, Yuhudir fuain uçá, Buddhistor fuain uçá tura, héça sudir begair uçá, hátiyar dóijje no zongolor mazé, tolorong goron no, híba híbar loi milse na. Kengori hók no de turar dahá na, héça sudir munafekor fuain, dojjalor fuain, turar engori hoó de Rohingya ye, eh? Háya, corom kessú nai. Sá, tui kinna? Sá, buijjós né? Dec fura hábar de fán dibo toré sá, sá Rohingya. Buijjós né? Arkanor zobinor mazé tura to háma Mog bagille mille aiba. Turar mogos sai mari ori mogos sóittor doroza goribo uçá. Begairotor fuain hoçé. Thunkinna kune sélingge uçá. Hoó de añára hodin gobile gof goi. Eça sudir fuain uçá. Hotá de bicí boddaiya ne boddaiya. Hé? Boddac gorí no fari ne. Munafekor fuain uçá. Tuáñrattú Rohingyalla ham, Rohingya hozone tuáñrare support goré de? Hé? Tuáñrare online or mazé añára sai no ne. Hé? Háya corom kessú nai uçá tuáñrattú. Munafekor fuain hoçé, cúndor gorí. Aste gorí turar maa bafottú, turar báiyaindóttu tura fusár gorí soó na. Háya corom turattú asé né nai? Íkka endilla kiyólla gorór, hoó de muzulum koum loi. Untú giya wa Israillar, zennúa zurrikki Israillar fua wa Ibrahim Kukulinga, ítara hoó de Bangladecór zobinot sáwa. Bangladecór sorkar ibá ki 1000 bosór kanun asé né Bangladecór hókumot? Hoçé zaiba de tuáñra beçai? Allah zodi, e abe Sataullah ye hoó de hotá zodi Allaye zodi kobul goré de óile, tuáñra hoçé zai ozom óiba de, añí to bicí bafir tuáñralla. Hé? Tuáñra aijjó online vote goille héçe yó tuáñra nakamiyab ó, tuáñrare koume no sar. Tuáñrare Allah taala háya corom kessú no don, no don, bazi ola. E ki endilla hotá nizor koum bóliya? Cúndor gorí milse na. Zennú ARSAr jomat asé, íba keéngorí hók luwa foribó de, Abu Ammarottú ine estadi asé no ni? Abu Ammar zano no ni? Cúndor gorí híbar loi mil. ARSAr dhoór nomaz zedún asé, ARSAr boro boro komandar un loi mil. Ruáingar fuaindóre hátiyar dóra, zennú uçá Allar gozob. Cóñçottu dhoóñr loi de uçá, kune selingar de thúñ cinná. Ar suiye honnán tokka de Ruáinga koumolla fadi goijjé, tuáñra dahó sai. Añára to sogé no dekí de tolla na aijja, ar suiye noóile ar hóti goijjé de né? Ar fator bát hári háiye de né? No. Ar suiye Ruáinga koumoré zeddúr zulúm gorá foré héddúr. 1909 mazé gorí félaiyé. Ítara 88 mazé hátiyar dóijje, 89 mazé, 80 10 mazé tará Ruáingaré zeddúr zulúm gorá foré héddúr gorí félaiyé. 89 mazé. Tará 80 mazé hátiyar dóijje, aijja ho bosór? 40 bosór ói zargói. Mane añára gura gura. Añárattú gura gura fara ta foijje. Ín jenosaid no niki? Ar suiye honókka de bála ham goijje, zeddúr Ruáingar gom gom mar fuain cóhid gorí félailo. Ei Abu Jail Nur Salam loi de, Narendra Modi nicca loi. Hé? ARSAttú aró 20 bosór mara foribó. E thúñ cinná. Begairotor fua, munafekor fua, dojjalor fua uçá. Kune selinga uçá. Beadofor fuain uçá. Hé? Turar maye turar uçá gairotor fuain loi Islamor kúllo zonom no de, begairotor fuain. Bak baki tui hondilla cókticali óiye de. ARSAttú uçá saigguá maincé uçá lorai duniyar matá matá gorí de. Turar decóttu hóbor no fo niki? Munafekor fuain. Háiwanor fuain hoçiya, dojjalor fuain uçá. Munafekor fuain uçá, moille uçá, turáre Allah taala Feruanor hátar tulibo uçá, musolmanor hátar no tulibo. Zeddúr Ruáingar gozob loi uçá, tákor uçái. Begairotor fuain. Háiya corom kessú hoó de, añáráre hon maincé hoó de, tuáñráre uçá sine de maincé hoó de eri. No sine de maincé hoó de, tuáñráre aga gujja no sine, attack gorí aiyé niki? Untú Zirulíkka Israillar fua uggúa asé, Ibrahimor nattó uçá, tor sokol saís no uçá, Yuhudir fua uçá, direct Israilor gusthir dóilla uçá, turáttú Israilor sufot fari giyé uçá. Turar sokolor mazé nur asé né? Beadofor fuain. Buijjó né? Sai táko na, turar Ruáinga koume keén gorér. Entezar goró. Turáiye hoddúr gorí faró, Ruáinga koume hoddúr gorí faró sai. Arkanor zobinor mazé Allattú zodi Islamor din furaito mone hoó de, Islamor din sokaito mone hoile, bilkul tuáñra kiccú gorí no, Allattú gorá foribo, buijjó né? Munafek, hoto bosór munafiki gorí faró sai. Allah beggúnore hári gorouk. Buijjó né? Bodda iín ekká guruf diye, begairotor fuain iín ar bordac goittó mone no hoó de iín. E ki? Mozolum koum hodún enka goró, Mog baki ki íba ekká hondilla cókticali óiye de ite? Há? Bormar politics buzé né ine? Beggún Mogor fuain militaryr mazé surrender óiye, mazé goilló. Bura sur ói giyói, nica hái roi zagói. ARSAr fañs zon maincé 20-30 zon ere mari ore dóngco gorí fare. Héndilla eri. Genocide godfather, itaralla case kula foribo de Ruáingattú. E kune sele giya Allah ya. Lazai Allah, mazai Allah ya, buijjó né? Iín ar Ruáingar háiyan. Háiwanor fuain hoçiya. Dua goijjó.